E gran mayoria di edificionan exitoso cu awor haci na Aruba, sea ta un hotel, sea ta un, ya, e bestuurskantoor mes, of espacionan publico a ser diseña pa un arkitecto of ingeniero Arubiano. P'esey nos ta hopi contento cu awe nos por haña e challenge atrobe, unda cu Aruba ta bayendo den un desaroyo di bibienda tradicional pa un bibienda cu ta mas sostenibel, cu ta usa menos espacio pa mas hende biba, y cu nos como organisacion, como arkitecto ingenieronan local, tin e capacidad pa haci e diseño aki na e miho manera posibel. Nos ta hopi excited. Dia 5 di november ta completamente realistico pa nos. Nos ta bay traha hopi duro riba esaki y nos ta hopi contento tambe cu nos tin extra challenge di haci e Building with Green. Pasobra cu ta ora bo haci e tipo di proyectonan aki, bo ta bay crea innovacion. E innovacion cu mester awo ta cu nos mester biba di un manera mas compacto, pero e mester ta confortabel y e mester ta algo cu ta pagabel y e mester ta algo cu ta yuda e medio ambiente. Los di esey tambe, e proyecto aki, unda nos cu a traha, no solamente ta un proyecto, un comunidad unda cu e hende cu ta biba aden ta bay disfruta di dje, pero nos lo diseña full espacio publico cu tin rond di dje, pa asina bo ta wak un win-win situation, manera cu awor bisa, tambe tin amenidadnan publico y tambe tin amenidadnan cu ta pa priva pa hende cu ta biba einan. Mi lo kier caba di bisa cu nos ta hopi excited, cla pa traha. Masha danki.